Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'da amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu, kaum muslimin dan muslimat jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kita ucapkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Allah masih berikan kita nikmat hayat dan kita masih bisa berkesempatan untuk meningkatkan amal ibadah kita kepada Allah. Salat dan salam kita kirimkan kepada arwah junjungan kita, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tauladan kita, panutan kita dalam menjalani hidup dan kehidupan. Baiklah bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang berbahagia, pagi kini kita mengulang kaji fikih tentang jual beli. Masuk kini ke wasyurita fi ma'qud atau syarat berjual beli. Patangko ijab kabul nak. Syarat yang dulu akad itu mukallaf. Syarat yang mukallaf. Kemudian syarat berikutnya wa syurita fi ma'qud alaih, disyaratkan pada nan diakadkan itu, pertama piti barang atau piti syarat milkul lahu, syarat dimiliki. Kalau awak bertransaksi, kalau awak berjual beli, pertama barang dia orang nak menjual, piti dia orang nak membeli, itu milik punyanya. Kok piti dia orang nak kembali itu, piti itu punyanya. Barang yang dijual dia orang penjual itu barang punya. Nak barang orang dah, piti orang, barang orang dijual. Itu mengana itu mencilo oto tagak. Kecil oto dijual tu orang. Jadi disyaratkan barang itu adalah milik bagi orang yang berakad. Nak mau awak menjual barang orang dah. Jadi kalau seandainya awak akan mengalih atau awak akan menjual, pastikan barang yang awak jual itu adalah barang awak. Kalaupun indak barang awak, setidaknya tu posisi awak tu lah adalah akad je orang lain lah. Mungkin kau awak disuruh suruh awak barang kau nak barang awak dah takambo dulu mengalih cimangko orang. Tapi awak diminta ada orang kau menjual barang kan jalan lo akad itu. Iko barang orang, nak doge akad aja barang tu doh. Itulah nyoba jual je dari barang orang. Beko orang tak pakai ada. Atau piti untuk pembeli barang tu adalah piti milik ini. Atau ada orang berpasan, cerita dulu makelar kau selai. Tukang pakang. Kalau tukang pakang tu kan ketika bertransaksi kan ada je tukang pakang bertransaksi tetap ada penjual je pembeli. Tukang pakang kau perantara. Ini bermain harga di sana ni. Jo tukang nya cek. Tukang babok lah. Agen promotor
Jadi kecil orang nak menjual, ambo kamu menjual tu. Ambo letakkan kasih A tu ko gue berapa goto ni? 1 juta lah. 1. Letakkan kamu gue 1. Kok kabar akan dijual, kok terserah lah. Tu pandainya lo nolai. Dia kira modal 1. Kan ada akadnya di dalam itu loh tuan. Kalau tak kata kan secara akad lah dulu dek penjual ko ke perantara sebenarnya nyo minta jual lo ke orang yang biasa menjual. Nyo kalau awak nak pandai mengalih ko kadang-kadang kan ada pek lo mempengaruhi orang. Tapi kalau orang yang santia mengalih tu lama kolai. Dengan catatan si tukang pakang tu tadi tidak boleh mendustai barang nan jual tadi. Barang usang kecilnya baru. Barang palsu kecilnya asli. Alai. Nyo dramatisir lo. Tapi kan ada lo orang nano menjual ko kan letak ada ilmunya tentang itu. Ada informasi tentang nan jual tadi. Tapi tak awak membeli, auto dan beli dah mana tahu dah masih dengan nak jalan dah. Kau semacam melalui perantara tukang pakang lo. Kira bertemu lah tukang pakang nan tampil orang menjual, awak mana nyolo kenyo. Aduh untung katanya kenyo awak kau beli auto dah. Waduh dah tu mati. Kau ancak kau. Baru kau sekian harga gue. Lah nampak lah tuan. Habis kau orang membeli kau baik upah nuai lah. Nama jasway. Jadi kaji awak ini disyaratkan kalau bertransaksi dalam buat jual beli, kalau dalam mengalih itu tadi barangnya itu milik dia orang menjual, PTA milik dia orang nak membeli. Ayo barang salang itu yang jual. Itu nak sah tu. Fala yasihu bai'u fuduli. Maka tidak sahlah menjual bali fuduli namanya. Anan jual fuduli ko tadi. Fuduli ko man laisa malikan wala wakilan wala waliyan. Orang yang tiada memiliki dan tiada pula mewakili dan tiada pula wali. Barang nak punyainya dah. Indak lo orang berwakil. Katakah pagang tadi itu wakil apa? Wakil. Jadi nan fuduli ko inyo nak punya barang tu dah. Inyo nak dulu menerima mandat atau menjadi wakil dari orang nak menjual dah atau wakil dari orang membeli. Indak lo donyo menjadi wali dari orang menjual. Indak lo donyo menjadi wali dari orang membeli dah. Itu nan fuduli. Takah barang dipinjam itu nyo jual. Ada nak orang model tu? Kalau ada, kalau kalimat dia kata gua, selama anda tadi pembeli barang. Kata dia buat dijual, kan pembeli barang. Ayo didengar-dengar nak kecil orang kau kawak tu Ya nak jalan kata-kata yang dipahami dia orang nak meminjam kau tadi. Mungkin dia mau pesan kau bayi ni. Penjaga punya menda aja. Punya menda kau tak pembeli barang. Pinjamlah je. Bulan-bulan ni. Kalau nanti orang nak meminjam kau tadi, pinjam menda. Pembeli barang. Onda kau dipinjam untuk kau pembeli barang. Tak sah kat itu. Nah, jadi kalau nyo meminjam barang orang, kemudian barang orang kau dijual, itu kan berbeda. Kalau barang berpinjam, barangnya dulu nak berpinjam kau, takah tu lo balik. Tak boleh ada rusak. Jadi kalau nama itu kan ada pinjam penghapus ini aja. Pinjam penghapus itu kan ada sosoknya tak. Habis nak rusak nak penghapus itu tadi. Rusak dia. Itu nama pinjam nama itu dah.
meminta manfaat seketik dari penghapus itu tadi. Pinjam tip X aja. Iya, tapi Dipinjam tip X, tapi dia sapi. Ah itu nak meminjam akadnya itu dah. Dia awak kalau biasa-biasa tu kata, sebenarnya akadnya berbeda tu. Kalau nak barang pinjam kau tadi, kalau mau pinjam Honda contoh, pinjam Honda sentak, usah nak minyak. ya usah ni anak. Usah, baik berarti itu pinjam manfaat tu. Harus beli minyak alih itu. Benda lama. Pinjam benda dulu ya. Tapi dalam undang-undang orang awak, nyo ndak agama kau kan ndak kaku tak tuan nah. Ada namanya pinjam bakerelaan. Pinjam Honda sentak aja. Sebenarnya kami pinjam Honda laju minyak minta sekali itu sebenarnya itu. Oh, kau tak tu berakad doa bertransaksi. Idealnya kayu berjalan-jalan nih. Tapi jo cara pergaulan itulah maklum je. Saling pengertian, tolong menolong. Tapi kalau terjadi anu tu di belakangnya tu membumi orang nan dipinjam punya barang tu kan tak lancar. Ancap aja jalan-jalan orang nak pinjam kau tadi. Kau kamu ngui, hanya pinjam je. Kalau dia putar-putarnya ke Padang anu. Ni orang dah di sini dah. Biar mana ada isi. Mangkau berjalan-jalan nih. Ditanya dulu ke kamar. Isi minyak ya. Ke Padang je. Oh kalau ke Padang isi minyak. Ke kamar pasal balong lah. Mangkau berjalan-jalan dalam agama kau je. Berjalan-jalan kan menghadirkan keredaan. Kalau saya ke Padang, tu lah ikhlas ke Padang. Nak ada perlu minta isi minyak. Berarti ikhlas itu. Oh ke Padang, mau ke Padang tu habis minyak tu, beli minyak ni tu. Banyak tu yang kata. Hah? Banyak yang kata yang meminjam cuma habis minyak tu banyak. Itulah menjadi orang elok kau kadang-kadang lah Honda awak lah pinjaman. Ya banyak. Minyak awak nak lah nyono ada. Apa ia jojek berarti tu. Dah pakailah sehari dah. Dah pakailah sehari. Jadi kalau tak tu sebaiknya rental lah. Dan rental kau tadi ada upah pinjaman dah itu kemudian ada sewa namanya kan. Kalau rental itu kan sewa namanya tak? Itulah beberapa praktek yang memang wak diskusikan. Kalau seandainya mau pinjam, kalau mau mundahnya itu nak pinjam namanya. Nak ambil apa mongso rusak barang dah. Kan berkurang ada itu. Tapi kalau nama minjam tu tadi, nan definisi pinjam, pinjamnya dulu, takak dulu balik. Tak berkurang dah. Pinjam kain saya aja. Pinjam kain pakai sembahyang. Usah dah kain tu tadi. Dah. Tapi kalau sesuatu yang membuat berkurang, tu sebaiknya berjalan-jalan. Tak kami Honda namanya. Walaupun Honda tidak kamu kurang lah, nak hilang lah spion dah. Tapi kan minyaknya ada partai tambahannya namanya tu. Ada pendukungnya. Kalau tidak ada minyaknya kan apa jalan Honda je. Tu dia jalan akad dah. Banyak. Memang budaya awam macam. Allah di Pulau Sungai minyak nak ada pakai tu istilah orang awak itu nak ada punya rasul nama itu. Budaya dekat tu. Lah, Anda ambil untung tu ini je. Saya dapatnya bukan balabian kan ada lo akad dia kau pinjam PT 1 juta aja. Tu nyo labian lo 1 juta sudah tu. Beda lo jadi hukum leh. Jadi dia leh. Tu jadi riba lah dia leh. tapi kan ada transaksi dan punya barang tidak. Yo, kalau seandainya datang transaksi yang meminjamkan dari bansai nama itu. Dalam bahasa hadis Nabi itu, manjarra manfaatan bahwa riba. Mengambil manfaat dari bansai orang pinjam dan yang wala para rupiti waduh. Dia kan dari bansai nama itu. Pinjam lah, pinjam sejuta, tambah nanya je. Kalau terkata kan riba dia. Tapi kalau seandainya rasuan
Kamu pinjam 1 juta, lagi 1 juta. Kuan mai kau sih. Dah. Kuan awaknya terima kasih awaknya sih. Terima kasih kan lain lo situ itu. Tapi sebaiknya kalau kata tu ada mau tolong menolong, tidak ada biar itu. Karena akan dikhawatirkan jatuh ke mengambil manfaat lo dari keadaan tersebut. Sama yang tak pinjam honda, tu rasu dewa di balian minyak kabane, amo balian minyak itu mah tambahan lagi bertambahan. Sebenarnya akad kok kamu jalan-jalan ni. Taka-taka tadi itu kan tipi-tipi bedanya. Kalau ditanya terkait itu kan kadang ada singgung orang pinjam. Di banyak tanya awak. Agak malu kan ngapainnya akhirnya Kan itulah, kan raso sebenarnya. itu orang lain. Nya orang awak ko batak bajale-jale mana ada nata singgung baretong nama. Iya. Banyak sih lah. Ya tapi yo Kecil-kecil. Banyak. banyak tanya lah. Kemudian paretongan banama, ceke mah. Nya banyak label-labelnya sudah tu. Tapi yang pasti bahwasanya di dalam berakad bajale-jale terus terang kecil orang wak terus terang kok kadang-kadang menyakitkan. Nyawa terus terang itu akan menentukan jenis akad. Kopo kini kok pinjam kini kok sewa kini kok minta kini kok. Nyawa beda-beda. Kalau seandainya membaca luri-luri itu. Kalau seandainya nan pinjam, ketika barang kau dipinjam dengan wak kembalikan, tidak terjadi perubahan. Kalau wak meminta, ada dapat dia wak keuntungan dari nak wak pinta itu tadi. Kalau nan sewa atau upah, kalau seandainya awak mengambil manfaat dari barang tersebut, kemudian wakia piti itu sewa namanya. Kalau awak jual beli, piti wakia, kemudian barang awak ambil. Itu ya. Tapi kalau awak sewa aku tadi, piti wakia, kalau lah selesai persewaan waktu tadi, barang kau balik kau nak takkan ni auto awak, ni angkot tu kan awak sewa tempat duduk ada tak? Tempat duduk awak dia peti lah tiba maka suya awak kama ke Padang kau sekian, lah tiba di Padang tu kalau dapat awak manfaat tempat duduk tu peti bagian. Sampai duduk aja orang. Lantai auto orang. Oh ya lantai auto jadilah. Kadang tagak ya. Ya sebenarnya harus itu kalau nan tagak kan anda berarti nanti sewa lantai jatuh ya. Lantai menurut standar pelayanan kalau harusnya nan tagak itu tidak boleh dia dua leh. Itu secara keselamatan itu berisiko. Tapi na orang awak ko baan ang kabuntung ayo. Dan soal keselamatan tu yang kedua. Itu kayak yang dia itu mama sengaja buat agak mana Bus kota deh. Baju jajar tagak tu adalah tagak komersi kan. Yang masalah. Memang disediakan benar tu tagak. Berarti nyo sewa tu yang tagak itu. Memang lantainya ni sewa. Lantai ya. Tapi seyogianya hal-hal takatu tetap itu adalah berisiko terhadap keselamatan. Risikonya besar. Ya harusnya nanti sewa itu cukup kursi ya. Contohnya kalau kursinya 20 berarti penumpangnya hanya 20. Harus ada undang-undang tentang keselamatan penumpang, undang-undang transportasi umum. Ketika marem sarang tagak tu, apa arti? Rondo pondok todorong saja. Berarti mohon maaf
Kadang-kadang ada orang awak termasuk itu hanya mengambil untung aja. Soal keselamatan kok agak lama. Sekarang kadang Iyo, kadang-kadangnya betul loh penumpang terkata biarlah awak tagaknya dia asalnya awak naik awak perlu waktu je. Nak capek je. Lupa je keselamatan. Makanya di negara-negara maju tu, makanya orang ada kecepatan standar tu saja. Mana nak capek jadi dulu kereta api cepat. Jumlah penumpang sekian, ada standar saja. Dan ada orang wak kan dan standar ko walaupun jumlah kursi kapasitas rata-rata setiap jasa transportasi itu kan dibuat itu kapasitasnya sekian, kapasitas beban sekian. Ada auto barang kapasitas sekiannya, tapi diisi sungguh sampai tinggi pagu. Lama layu tu orang nani balakang lah nak kacamel. Maka polisi kan harus razia. Kan ada truk kan, truk bebannya tanggung banyak. Amo terbalik orang di belakang lah berisiko le. salam tempel kan akhirnya. Jadi intinya memang hal-hal seperti itu memang perlu diperhatikan soal keselamatan. Bahwa keperhatian di dalam agama maqasid syariah adanya agama itu ada tujuannya hifzun nafsi, menjaga nyawa. Maka orang kalau truk membawa barang yang dibawa itu harus sesuai dengan kapasitasnya. Maka ada alat timbang kan itu nak ada res. Biasanya itu kan pai itu lewat ditimbang tu. Kotoko barang kapasitasnya menurut hasil pemeriksaan dari karena dulu bagian kir, untuk kir. Muatannya sekian ya kan kapasitasnya. Dan diisi barang. Kalau berlebih itu karena ya. Masuk kapal, mangko ketika kapal atau karam itu kan di audit forensik, di pereso tu kesalahan dari siapa atau memuat penumpang atau barang di luar kapasitas. Kalau yo balabi tentu yo karam lah ini. Itu kan itu logikanya. Aku itu kalau takdir Tuhan tu mana? Iyo. Tapi secara teori Kesalahan manusia. ada kesalahan manusia. Takatulah tadi yang jasa transportasi umum tadi bara kapasitasnya. Tapi orang ingin bontung banyak aja. Ikut edukasi sebenarnya. Awak nak tersasak pun sebenarnya kalau lah dibatasi kan ada lo alternatif berikutnya lagi. Aku lah penuh lah. Tak ada mau waktu kuliah, oi gantung-gantung tu. Yang mana lah ada lah boleh buat pidi-pidi, melimpi-limpi. Buka pintu Buka pintu, mau laki-laki padusi, balai. Tapi beda-beda kini mah. Kalau kini lah beda. Kilo di belakang. Kini lah beda-bedanya lah. Pusing po. Kini kan lah mulai diatur. Sebenarnya itu. Kamu tidak boleh deh. Awak kaji awak tadi tentang masalah memiliki. Jadi barang yang dijual, jumpa pembeli itu punya awak. Tak boleh, tak sah menjual barang yang tak punya awak dah. Jadi dalam sebuah hadis, la bai'a illa fima yamliku, diriwayatkan oleh Abu Dawud dan lainnya Abu Dawud. Jadi tidak ada jual beli doh kecuali pada apa yang ia miliki. Tak sah jual beli kecuali apa yang dia miliki. Inyo punya barang, inyo punya, kemudian piti inyo punya, itu nak sah jual beli. Jadi hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud tidak sah jual beli kecuali pada apa yang dia miliki. Berarti barang koros punya deh. Berarti kalau di siko menyatakan bahwa tentang tidak sah jual beli kalau seandainya itu bukan punyanya. Kecuali beko ada wakil. Tadi kan ada wakil. Kalau hanya wakilan, wakilan kau bahagia. Ambo nak punya barang. Ambo wakilkan minta tolong ke kawan ambo, tolong jual barang ambo ko. Berarti itu wakil sah.
Dan punya barang si A. Dan punya barang tuh si A. Dan diwakilkan ke si B. Si B menjual barang si A, dia kan nolak dulu akad wakil sah. Atau ambo punya barang, ambo kene baru wali ambo nama jual sah. Nah, itu kalau seandainya ada wali. Fala yasihu selanjutnya. Wa yasihu bai'u mali ghairihi zahiran in bana ba'dal bai'i annahu lahu ka an ba'a malu mala muwarithihi zonan hayatuhu babana bai maitan hina izin litabayyana annahu milkuhu wal asra lizonni khata'in bi anna sihatahu li anna al-i'tibara fil uqudi bima fi nafsil amri la bima fi zannil mukallaf. Sah menjual harta yang bukan miliknya secara zahir jika nyata setelah jual beli anahu lahu sesungguhnya demikian itu adalah miliknya. Seperti itu, seperti menjual harta pemilik waris yang yakin inyo sangko inyo hidup, tapi ternyata kemudian dia mati ketika itu, maka nyatalah barang itu adalah miliknya. Kalau seandainya menjual harta awak pemilik waris kah, awak yang akan menerima waris, awak sangko awak kok yakin awak kok masih hidup awak ketika menerima harta warisan itu, lalu kemudian ternyata awak mati. Nah, dalam konteks itu dan akan menjadi ukuran di awak iktibar di dalam berakad itu pada soal nyawa itu adalah pada keyakinan mukallaf. Kalau awak baju bali bertransaksi itu standarnya, ukurannya di dalam awak berakad itu adalah pada soal keyakinan. Mana awak paling yakin, bukan pada yakin kebenarannya, bukan pada sesuatu yang ragu awak. Kalau seandainya awak baju bali, yakin awak barangko adalah punya awak. Tidak sangko-sangko doh, tidak raso-raso doh. Aku raso-raso kau punya awak kemah. Berarti itu ragu awak baru. Kalau masih ragu, atu alun sah awak baju bali. Tapi kalau lah yakin awak bahwasanya barangko adalah punya awak, contoh awak nak ragu barangko punya awak atau alun punya awak lain, sesuatu nan mungkin akan menjadi milik awak nanti. Kalau seandainya alun jalehnya menjadi milik awak lain, nanti menjadi milik awaknya, maka itu alun bisa awak jual lain. Tapi kalau lah kini dari kini kau ada pembagian untuk awak, atau orang baniye baru, contohnya sianu kabaragiah kawak, tapi baragiah sabulan lain. Sebelumnya berakad baju baragiah tu, kemudianlah dijual awak sekali. Itu non jalan tu. Maka kalau awak punya barang, pastikan barang tu punya awak. Kalau lah menjadi punya awak, baru boleh awak menjual balik. Contohnya daging kurban, awak kama narimo daging kurban. Hari lo rewaji le, daging kurban tu dijawinya letak baru. Itu diambil je daging kurban jawi orang tu. Kau orang kan kurban, awak pada mau kurban lo mah. Itu dicari je daging jawi tu. Ada buat tu. Jadi kalau dalam berakad intinya tadi adalah jaleh kepemilikannya seperti dikatakan oleh Nabi, la bai'a illa fima yamliku. Tidak ada jual beli kecuali pada apa yang dimiliki. Lau akhadha min ghairihi bitariki jaizin ma dhanna hilluhu wa huwa haramun batinan.
Kalau awak menerima barang atau mendapatkan barang dari lainnya min ghairihi, kalau awak mendapatkan barang dari lain jual beli, tak melalui jual beli dah. Bitorikin, kalau awak menerima barang dari lainnya maksudnya menerima barang dan bukan punya awak. Awak menerima barang yang bukan punya awak bitorikin jaizin, dengan jalan yang boleh. Atau jalan yang boleh, iaitunya seperti jual beli atau seperti hibah, dagiahnya diurang. Awak terima, kan tak punya awak sebelum itu dah. Dagiah diurang kawak, itulah menjadi punya awak lain. Dan barang kau tadi awak yakin, wak sangko halal barang kau tadi. Wak anggap barang yang awak terima kau tadi adalah halal. Wa huwa haramun. Padahal secara batin barang kau tadi adalah haram. Dia awak terima kau. Dagiahnya awak diurang. Tapi barang kau tadi secara batin barang kau hasil curian kau. Haram secara batin. Fa in kana zahirul ma'khudhu minhul khaira, jika nyato zahir orang nama giah ko tadi adalah orang yang baik, dia giahnya sesuatu dia orang kawat. Tapi sesuatu ko tadi adalah barang ko tadi mungkin hasil korupsi atau hasil curian. Tapi orang nama ragiah ko tadi adalah orang baik. Lam yutolab fil akhirah, dan orang tu tadi dan awak menerima indak dituntut di akhirat itu doh. Kalau orang nama dia, wah dia orang kan tak tahu awak tu doh. Iya kan orang bagi kawat kadang-kadang nak sempat lo tanya. Kau barang aku, barang korupsi kau tu aku, barang cilok tu aku. Orang nama dia kau elok. Tak mungkinnya anu tu doh. Anak awak menerima itu tadi tidak dituntut, padahal secara nyato barang kau halal untuk ekor. Tapi padahal barang kau tadi adalah barang cilok, barang korupsi. Tak salah tu dah. Cuba celak tu. Tidak dituntut dan kata-kata awak kena tuntut dia kira dah. Wa illa, jika orang nama yang kau tadi memang terindikasi adalah orang yang tidak baik, jalai orang tu mungkin umpan cilo ke apa. No komah. Tulap dituntui awak di akhirat. Jadi awak menerima kau berarti harus tahu lo rekam jejak orang kau tadi. Kau lah jalai kalau kau binti kau kalau orang kau korupsi kan juga. Kau barang cilok kan juga. No, adalah kaji soal dapet kau tadi luktah nama. Ada nanti pembahasan waktu. Luktah kau barang temuan. Barang temuan. Awak yang menemukan tu tadi, tu namanya lakit. Jadi kalau awak menemukan barang, awak harus mengumumkan awak menemukan barang itu tadi. Tak boleh awak jual. Belum punya awak tu lain. Barang temuan tu tadi. Contohnya di surau. Semua ada dompet. Awak harus umumkan dulu. Tapi di dalam kaji awak mungkin entah di pasal barang nanti akan awak bahas itu. Awak mengumumkan itu pun itu diumumkan tidak disempurna lo kriteria. Ditemukan sebuah dompet di surau. Ciri-cirinya sebagian wak sampai sia nama raso hilang dompetnya datang ke surau, wak konfirmasi kayaknya nanti. Iyo wak nano. Dayaf awak nak punya dompet mah. Koyo punya dompet, ciri-ciri dompet. Warna isi dalamnya. Yo ditemukan piti
kalau laki tilang itu diumumkan tuh orang punya satu lain punyanya. Awak punya mati pula sipil, awak punya mati cicil awak dan punya cah. Ya, awak ketika mengumumkan piti, kehilang piti tadi, ndak umumkan para jumlahnya dah. Iya. Caranya kan begitu. Ya. Yang sebagai barang hilangnya. Barang hilang Satunya kita itu berdua tidak. Ndak piti itu dah. Dia punya nyawa sebenarnya, awak punya mati. Itu nak boleh awak memastikan itu. Jangan beko barang temuan itu awak anggap telah punya awaknya. Alhamdulillah rezeki awak mah, dapat awak mah. Tidak. Nah, kalau tadi awak diagih ada orang dengan jalan yang halal jalannya, jadi hibahnya kan halal betul. Bitorikin jaizin dengan jalan yang boleh saja. Disangka itu halal. Orang nama dia pun elok. Tak dituntut awak dia kira itu dah. Tentu profesi orang Maliangnya itu ada kira ada mulia. Barang-barang banyak rumah. Tapi nak barang korupsi ko kadang-kadang kan susah jo manuai ko. Tak korupsi tindaknya mohon maaf lah nyo. Nak korupsi ko kan kok pejabat lah nama. Pejabat tu nama dia. Rata-rata orang baragia, amuh nak je baragia piti gaji mana kira tu. Entah kok kontong-kontong nak lain kan. Lah, tonggok kaji je tak. Jadi kalau seandainya awak diberikan oleh seseorang, termasuk baju Bali tadi, orang kau dijual, kau awak beli barang kau tadi. Barang-barang kau kan barang elok. Orang menjual kau elok lah je. Tapi kalau barang temuan tu tadinya jual contoh awak nak macam kalau orang kau tadi kau istilahnya menjual barang temuan dah. Kalau dibeli dah awak. Nak awak membeli tak ada masalah. Tak dituntut dia kira kalau orang jual tu awak kira itu adalah orang baik. Kalau orang manjuan pun kan ada posisi manjuan kan mah. Tak ada masalah. Lalu tentu itu dah. Kalau seandainya orang nama jual itu tadi adalah orang baik-baik, tergantung kepada orang yang memiliki itu tadi. Kecuali kalau barang itu adalah narkoba dijual, itulah jelas barang tidak baik. Seperti qalahul Baghawi, itu menurut pendapatnya adalah Baghawi. Itu cik longgok itu. Kau ada bertanya oleh tu bahas tu. Halal tak barang kikiro tu kalau seandainya kalau makanan rata-rata bisa lah diyakini dia awak tidak. Lagi makanan dibuat itu mah. Tapi kalau soal piti ko kini kan agak susah mencari sumber gini kan. Payah melacak. Kadang-kadang orang mohon maaf lah piti dan takatu dibuatnya ka musaji. Dibuatnya ke bantu ke sekolah. Jadi kalau seandainya berbuat baik itu tadi, mungkin adalah bahas dalam hadis awak sebenarnya. Kalau barangnya jalan milik awak kemudian awak berikan ke orang atau awak jual ke orang, baru itu proses hukum yang standar. Tapi kalau barang curian, barang bacilo, kalau korupsi itu masuk curian ada? Iya, mencuri uang rakyat. Itu masuk dalam kategori tadi. Kalau awak nama narimo atau awak membali, lalu kemudian awak sangka orang nama jual atau orang bagi aku elok, selama aku elok, rekam jejaknya, maka awak nak tuntut di akhirat. Takkan hukum ada. Lah tu. Hari lah jam 6 tak? Itu lalu. Jadi nak jalan nangka dijual balian, nangka diragihan itu adalah punya awak. Nangka dijual tu punya awak. Jam punya orang lah jual. Orang kadang-kadang orang kan jual. Jam barang basalang. Jam barang lain
Kemudian kalau awak menerima paragian orang dengan jalan hibah namu kau kamu menuduh angka diri awak lah kau menerima lah kau. Tentu ya kan baamang kau kaji muamalah kau banyak pasal banyak kajiannya tu. Dek karena kan iko dah masuk ke dalam paru awak. Hubung awak sesama awak. Dan iko lah nalah kamu pinjaruan diri awak. Kamu membuat tersiksa adalah dari interaksi dan transaksi awak itu tadi. Itulah kita nyunjuknya sesedek. Demikian pagi kini kita akhiri dengan Allah taufiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.